Hello, keiwai ngthao. Mister Shimrah, khararchan sākhavai leile. Na kali leile? Shimli. Oh, keiwai na kali pamle? Hi, Mister Shimrahwuili. Ashi shimli vāura zatle. Jo, jo, kārāsāki jo. Jo, rāsālu. Jo, zanglu jo. As, Mister Shimrah ini, ya ka thau ri vale. Shikle se nan chungna or kamong je. Ai, ya. Sānao sāla, mathar khui, masāpai ya. Ai, li zang ze khui khlai se ya. Khi maram likle se. Ai, thau khui vale ya. Aya, nana Facebook li photo upload sāla na mo. Ashi phrak da le se. Chi bak le se. Ashi i kazang ba jiyo. Tang so non ka na zang set le ka se. Ai, zang set la thala la. Aya chang latest ba jiyo. Aram da le se. Yem lai ko. Ai, hang ste no lia. Ai, sang ji ya ji. Aram da le se, ji ba jiya. Yingno hi. Chi bak le se yem lai khai ko. Yingno hi. Da i man len ka ba, ya. Ai, ka ji na kaman len na kaman na ni na kunu background ni no hi. I khi sā le no hi. Hi sā zang mai la hi ji. Ili na upload sā jen, Facebook la upload sā jen no. Iva da comment ba dang no ya, shina ho no. Yo. Mister Shimrah nawui, kunuwui background miyar ba ji ba. Na dangli khaini nap cha son mai di da comment sāsā da to khili hāngla da iva. Amu ji zang ying sāla ji ba. Ai, ino hi ji. Hi da bai la hi se hi. Na u kacha mang ying khui bai lang so na unda. Ya, Chrome sā bai la, upload sā ngum le se. Ni na mang man na ga iva kunu ji no hi ji. Delete sāmihaowa hi. Masāpai thamra i man khaida, delete masā thamra hi. Ai chi mamayāmane chi Mister Shimrah ino hi. Delete sāmilao le ya. Masā thamra i post ta nain ka ba. Ai shim thalo se. Achi ithum ba phrak da se, as mali so sāmi so. Ai masāngnao lo se, ya, ai shim se, ya. Masā thamra i post ta na khaida, ai, ya, mashi thangnao lo se, bas. Se, delete sāmihaowa. Cho, ki bak le kamu jo, shi shok shok jo. Cho, shomi re, delete sāmilao lo. Mister Shimrah. Delete sāmi zang ya. Nani wa khi delete le. Photo an wa delete sāmihaolu la. Ka jik le. Mun dala na post sāmi hai le ya na hi. Hai le hi. Hi, hi. Ina awa man hai le hi. Arabli background ji hi da de i sā Chrome sāla. Hi ab hi da upload sāmi hai sāla. Hi delete sāmihaolu le. Ina hi hi. Chum da de hi. Delete sāmihaolu sāla je. Nali le hi, aya nana upload sā ji hāng se ji kat le le se. Iwui le nana hithāda sāngmi le le se. Ai, masāng se. Chiwuili zakshimmeida zangkhat le le bai. Kajik le yang se, iwui va manlai na upload sāsā ji son se. Hi le hi, nawui le hi chap chap le hi. As manai se. No hi man khai de. Mai manai ya. Ai, kanu ta le yang le se, crop sāpai sālu le se, hi yang na hi. Khimei shai le, ha khail gu bang de hi yang ya. Ai, ji, khi ma ju le, i mirin ni amu ka bla zu hi no. Mathāmei ji shok de. Chiwui ni hi, thāda cha hai de, upload sā hai. Ai, kanu nathum ji thai lo, iwui ji man hen da. Background ba ji, nawui comment li, Facebook li, mar mer ko shinao na. Ai. Pai kanu le ha khail gu zang bai ra jo ya. Ai, tala. No, iwui ji man hen de. Si shu, boss mak da lang juk sang se. Ai. Background ka yang ru zai. Ai, iwui ji man hen sa me. So na jik zang le yo za de. Ai, Mister Shimrah. Iwui ba ji delete sāmihaolu ya. Ai, masā thamra yo ya, i jak man kazang ain ka. Iwui ba na le iwui ba sāpai ko. No, sālo ka. Mister Shimrah la iwui ji sālo da hāng jilo. Na delete sāpai se. Masā thamra, ai, jak man kazang ain ka masā thamra ya. Masāmara ji nawui, nawui la iwuili le ko. Hāng ste no iwui ji. Mister Shimrah, nawui hi de ya. Background mathā chieina upload sāra da bam de ya. Pai, isi kajik le. Ai. To jen khang wo nani la. Delete sānglo so. Mai chi chang hiya, hiya. Ai, khang ishi ko kazang se ya. Ithum hiya ngalā huishi yaolo ya. So, the delete sāmilo siya. Iva kaphak shi theda chi upload makasāda. Background lukha yanglu sei, sound lukha yanglu sei. Sometimes sei, khaman man ko. Khaman man ai ko niu jo. Te iwui luman mapam sei, je sei. Delete sānglo, general sorry, sānglo, jo. Te chi dam jang sānglo siya. Delete sāwui, masa da phazan no, da kuyong ne, ai. Maya. Jo. Phazat bu jo, jo. Khuishon lior le je. Mai. Sāpaila. Hai, skill wing.